Hais nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no kuv Tsheej Muas rov qab los ntsib nej cov niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no thiab. Hnub no kuv los saum no ces kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis tau ob peb hnub no ces wb niam txiv sib nrauj tag, ces luag muab hais xov xwm li ub li no, hais nroo nres thooj teb thooj chaw, leej twg los twb paub tag, ua rau yus lub suab lub npe los puas tag. Tus hais yus zoo los muaj, tus hais yus phem los muaj, tus yuav cem yus poj niam phem los muaj, tus yuav hais qhuas nws zoo los muaj. Tau ob peb hnub no ua rau kuv tsis pom qab xav tag, xav mus xav tuaj, xav mus xav tuaj, tsis pom qab xav tag. Es twb yog ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem pom wb tej video. Es nej cov uas cem cem kuv los muaj coob ua luaj, cov uas cem cem kuv poj niam los muaj coob ua luaj, cov uas yuav los hais zoo zoo nplwm wb ob niam txiv kom rov qab los nyob sib hlub, hlub tej me tub me nyuam los coob ua luaj. Es twb vim yog muaj nej txhua leej txhua tus cov hais zoo hais phem rau wb ob niam txiv, es ua rau kuv hnub no kuv thiaj li xav tau, kuv thiaj li pom tau hais tias kuv yuav ua li cas mus ntxiv. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau nej txhua txhua lo lus, txawm tias lus zoo thiab lus phem los yog lus nyiaj lus kub tag nrho na mog. Es kuv tsis pom qab yuav hais li cas, qhov tshwj xeeb hnub no kuv los no ces kuv los qhia rau nej hais tias kuv ua nej tsaug thiab kuv qhia rau nej hais tias kuv yuav mus tos kuv poj niam rov qab los nrog kuv ua kuv lub neej thiaj li yuav kawg. Nyob tau ob peb hnub no kuv pom tau hais tias ib lub cuab lub yig yog tias tsis muaj tus poj niam lawm ntshe yuav ua tsis tau tiag tiag li. Es wb sib nrauj zaum no kuv tus poj niam nws tsis yuav ib yam dab tsi, nws tias kuv pub tau dab tsi los nws yuav yam ntawd xwb. Nws tsis nrog kuv txeeb. Es chiv thawj ces kuv muab xav qhov phem phem hais tias tej zaum ntshe nws yeej muaj ib tug nyob ntawm nws ib sab zoo zoo lawm, es nws thiaj li tua yees tawm dawb dawb ntawm peb cov txiv tub mus tsuas yog nws dim. Es nws mam li mus pib nws, nws muaj nws txoj kev hlub lawm ces kav liam no. Tiam sis kuv muab xam rau qhov zoo, kuv xav hais tias nws mus es nws tsis yuav ib yam dab tsi no kiag los ntshai ib yam nej hais hais rau kuv. Twb yog nws hlub hlub peb cov txiv tub, nws yeej paub hais tias nws yog tus tawm mus lawm, ces nws yuav mus rau ib tug nrau, ces ntshe nws yuav muab tej cuab tam ntawd coj mus, yog tias tau tus zoo ces ntshe yuav tau tej cuab tam ntawd, ho tau tus phem ces ntshe yuav muab tej cuab tam phob tag. Es nws hlub hlub peb nws thiaj li tseg rau peb tib si, nws tawm dawb dawb mus, tsuas yog nws ib tug kheej lwj thiab yuav tswv los nws ib leeg. Es nws thiaj li tseg tag nrho txhua yam rau peb, nws tawm mus nws kom kuv muab tau dab tsi los muab xwb. Ces kuv muab xav rau qhov no kuv hlub nws kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tsis tas li ntawd xwb, nws mus tau ob peb hnub no, kuv pom tau hais tias lub vaj lub tsev ntxhov nyo tsis muaj leej twg tu. Kuv los nyuaj nyuaj siab thiab ces nws qhuav nrauj poj niam tag ces yeej tsis xav ua ib yam dab tsi kiag. Kuv tsuas yog pw tag li xav xwb, pw tag hnub tag hmo li. Xav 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 twb tsis pom qab xav tag, ua cuag nkaus li xiam hlwb tag. Hnub no kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv yuav rov qab mus tos nws los nrog kuv ua kuv lub neej dua. Txawm tias nws yuav muaj nws ib tug zoo zoo lawm los kav liam, tsuas yog tias nws rov qab los wb hlub tej me tub me nyuam ib ntus ces tej zaum nws yuav nov qab. Ho ntawm kuv los yeej ib yam li ntawd. Es kuv ua tsaug ntau tshaj plaws rau nej txhua leej txhua tus thiab cov fans sawv daws uas nej tau txhawb txhawb nqa kuv, nej tau muab lub tswv yim rau kuv. Es hnub no kuv qhia rau nej sawv daws hais tias kuv yuav mus tos nws na. Kuv pom tau tias kuv lub cuab lub yig yog tsis muaj nws ces ntshe yuav mus tsis kawg. Es kuv yuav rov qab mus tos kom tau nws los nrog kuv nyob, los tu wb tej me tub me nyuam. Nws mus tau ob peb hnub no kuv tej me tub me nyuam txom nyem tshaj plaws. Khaub ncaws los tsis muaj leej twg pab ntxhua, mov noj los tsis muaj tus ua rau noj. Kuv es kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv pw tag li xwb ces cov me nyuam hlab mij noj tag li xwb, kuv hlub hlub cov me nyuam kawg nkaus li. Cov me nyuam quaj quaj nco nco lawv niam. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tseem pom kuv poj niam zaj video nws hais nws quaj quaj ntawd ces kuv haj yam hlub nws tshaj li. Kuv paub tau hais tias tej zaum nws hlub hlub kuv kawg nkaus, tsis yog hais tias nws yuav xav khiav ntawm kuv mus. Yog nws xav tso kuv sim kuv lub neej uas tsis muaj nws seb zoo li cas, kom kuv paub tau hais tias tsis muaj nws seb kuv puas tau ua tau ib yim tib neeg no, nws thiaj li txiav txim siab muab kuv nrauj. Tiam sis kuv yeej tsis tu siab kiag li. Hnub no kuv txiav txim siab lawm. Kuv pom tau tias nws thiaj li yog kuv tus niam teeb cuab. Nws tsis yog tus niam tshob cuab, nws yog tus niam teeb cuab zoo tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej. Yog kuv mus tos tau nws los zaum no ces kuv cog lus rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv yuav tua kuv lub suab lub npe kom ruaj, kuv yuav tua kuv lub cuab lub yig kom khov, kuv yuav tuav kuv tus niam tsev kom ruaj khov rau ntawm kuv txhais tes tsis pub kom plam kuv ib zaug ntxiv lawm. Kuv hais no rau peb ib tsoom txiv tsev sawv daws, peb muaj poj niam lawm ces tsis txhob mus xyaum ua dog ua dig ib yam li kuv xyoo no. Ib txwm kuv yeej txim txiaj thiab tiam sis xyoo no ntshe yuav poob rau kuv lub niaj lub xyoo lawm, kuv thiaj mus ua tau ua dog ua dig zoo li no uas thaum kawg ob niam txiv sib nrauj yog ib qho tu siab tshaj plaws. No yog ib txoj kev kawm rau kuv, kuv muab hais no ces yog ib qho kev txaj muag rau kuv. Tiam sis xum muab qhov kev txaj muag no coj los qhia ua kev kawm rau txhua leej txhua tus, ntshe yuav zoo dua yuav muaj npog rau yus ib leeg paub. Kuv hais no rau nej sawv daws, nyias tuav nyias lub cuab lub yig kom ruaj khov, nyias tuav nyias tus poj tus sev kom zoo, tsis txhob cia plam ntawm yus mus, txog thaum kawg yus mam li khuv xim nws. Ib zaug no kuv saib kuv ces yog kiag ib yam li zaj movie uas tub ntsuag thiab niam nkauj Zuag Paj lawm. Kuv muab xav xav kuv quaj twj ywm, kuv muab xav xav kuv tu siab twj ywm. Tos lawv ua movie li ntawd los peb lub neej yog peb tsis txawj coj yeej zoo li ntawd tiag tiag. Thaum uas niam teeb cuab nws ploj ntais lawm ces ntshe vaj tse ib puas tsav yam, cuab tam los ntshe yuav yaj ntshis nrog yus tus niam tsev mus. Ntshe thaum kawg tseem yuav nyob tej tug quaj quaj txom nyem ntsuav ib yam li txiv nraug ntsuag nyob saum lub roob qhua lawm xwb. Kuv pom tau hais tias tej zaum ntawm kuv yog tias kuv nrauj kuv tus poj niam no mus los ntshe yuav zoo ib yam li ntawd. Vim kuv nrauj tau nws ob peb hnub no, kuv zoo ib yam ib tug ntoo qhuav tsis muaj dej ywg, noj los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug, dej los twb tsis xav da. Kuv pom tau hais tias yog zoo li no xwb, nyob ntev mus ces ntshe yus yeej yuav kawg ua ib tug neeg vwm. Kuv thiaj pom tau hais tias ua cas thaum uas nws nyob ntawm yus ib sab, ua cas thaum ntawd yus ho tsis paub tso ntsoom, yus ho tsis paub tuav nws kom ruaj kom khov, yus ho tsis paub los ua ib tug txiv tsev zoo rau nws, nws thiaj li muaj kev kaj siab. Ob leeg sib nrog lub ntiaj teb sib tw khwv nyiaj khwv txiaj los pab tej me tub me nyuam, ces ntshe kuv lub neej twb nce mus lawm ib theem. Tiam sis kuv tsis tu siab, qhov no yog ib qhov kev kawm rau kuv. Kuv ntseeg tau hais tias kuv kawm tag ib qib lawm, kuv ntse lawm ib npaug. Kuv zoo siab tshaj plaws xwb, txawm tias kuv txhua tsav txhua yam xyoo no kuv ua tsis tau raws ib yam kuv lub siab xav los kuv yeej txaus siab hlo rau qhov teeb meem tshwm sim rau zaum no ntawm ib ob niam txiv. Nej muaj coob leej ntau tus cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws, nej coob coob kawg nkaus li nej hais tias yog wb ob niam txiv wb tsis muaj hauj lwm ua wb lam txhob txwm muab ib lub cuab lub yig coj los ua movie rau ntiaj teb saib ntiaj teb luag xwb. Tiam sis kuv hais rau nej, ua neej nyob lub koob lub npe yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Leej twg los yeej tsis xav tau lub koob lub npe phem, txawm leej twg los yeej xav tau lub koob lub npe zoo xwb. Kuv yeej tsis yuav lam tau lam muab kuv lub cuab lub yig coj los ua ib co video hais tias muab kuv tej me tub me nyuam dua rhe uas tu siab tshaj plaws li ntawd. Kuv yeej tsis yuav vim ob peb txheeb nyiaj YouTube no, kuv yuav muab kuv lub cuab lub yig coj los ua ib qho kev ua si rau sawv daws saib. Kuv yeej tsis ua li ntawd ib sim neej. Qhov no yeej yog ntawm wb lub neej tiag tiag li. Ib yam li kuv piav zaj video ua ntej ntawd, yog nej cov uas saib lawm nej twb paub. Wb lub neej yeej muaj ntau qhov kev cov nyom tshaj plaws. Xyoo no ces yeej yog poob rau wb lub niaj lub xyoo es thiaj zoo li no lawm. Tiam sis kuv ntseeg tau hais tias dhau qhov no lawm, wb ob niam txiv rov qab los tsim kho lub neej, wb ib leeg paub hwm ib leeg tshaj qub. Kuv ntseeg tau tias wb txoj kev sib hlub, wb txoj kev niam txiv tseem loj tshaj qub thiab zoo tshaj qub mus lawm yav tom ntej. Es ua tsaug ntau rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej lus txhawb siab, txhawb dag txhawb zog rau kuv Tsheej Muas nawb mog. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas li, kuv tsuas hais npaum li no xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nej sawv daws ho npaj saib seb kuv yuav mus tos kuv poj niam zoo li cas. Kuv mus txog kuv thov seb puas yuav tau nws rov qab los. Yog hais tias muaj txoj moo nws thiab kuv yog txij yog nkawm tiag tiag, kuv mus thov zaum no yeej yuav tau nws rov qab los. Ho yog hais tias wb daim ntawv niam txiv los xaus li no xwb, ces kuv mus tos zaum no ntshe yuav tos tsis tau nws. Tiam sis kuv yuav siv tag nrho kuv lub tswv yim, kuv yuav siv tag nrho kuv lub peev xwm tos kom tau nws los zaum no. Yog hais tias kuv tos tau nws los zaum no, kuv cog lus rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv lub neej yuav tsis zoo ib yam lub neej qub qab lawm. Kuv yuav hloov pauv kuv tus kheej ib puas tsav yam, kuv txhua yam kuv saib tias kuv ua tsis yog kuv yuav hloov pauv tag nrho. Kuv hais no rau nej sawv daws, nej ho soj qab saib seb peb mus tos kuv poj niam zoo li cas, seb cov neej tsa ho yuav hais li cas thiab kuv poj niam ho puas yuav kam rov qab los. Es thov ua tsaug ntau, thov kev txhawb siab los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua tsaug.